Такое питання, а чому ви ідентифікуєте себе у першу чергу як білоруси, а не, наприклад, подляшуки? Бо білоруси – це відносно недавній національний проєкт, 19-20 стагоддя. Раней називалися тут і ліцвіни, і русіни, до гэтага, може, і ацвагі. То чому менавіта беларусы? Якая сувязь з гэтым нацыянальным праектам? Калі беларусы гэта новы нейкі праект, то подляшукі яшчэ навейшы. Гэта зусім з'ява, скажем, апошніх гадоў, і гэта сапраўды могу сказаць, што гэта мода нейкая. A tu w ogóle nie było pojęcia takiego, że samaidentyfikacji Podlaszuk. No говорили tam kto Litwin, kto Podlasz, kto Korolowiec, ale to byli zwyczajne nie samaidentyfikacji, a to byli egzonimy. To znaczy sąsiedzi tak nazywali, a nie ludzi sami siebie, tak samo jak i Poleszuki, to nie sama nazwa, to mianoszka. I kali stwarali się współczesne nacji, to jak raz tu wielmi rano dołączyli się do białoruskiej, bo kali jak raz w bielskim powiecie u połowie XIX stulecie Rosyjskie Geograficzne Towarzystwo robiła ankietu wśród duchowieństwa, to wsie światary odkazali, że one Białorusy. Wsie. A kali światary, tak, no wiadomo, nastawniki wsie, i one już w połowie XIX stulecia liczyli siebie Białorusami. Kali moderna nacja znikała, to nie było w ogóle wariantów.